Jameun-jameun nangko kan, geumpa brat-brat that hana. Masa Saidina Umar sigancam ureuëng. Masa Saidina Umar na teujadi geumpa, na padum-padum geuh. Watée geumpa peurtama teujadi bak masa Saidina Umar, hana brat that, tapi teurasa goyang, hampir runtuh bangunan-bangunan nyang na bak watée nyan. Neuteubiet Saidina Umar, neupeusapat ubena ureuëng nyang na bak gobnyan, nyang toe ngon gobnyan geupeusapat, geutunyok sidroe-droe lé Saidina Umar. Dosa apa yang telah kamu lakukan sehingga Allah begitu marah kepada geutanyoe bandum? Hai hamba Allah, hai umat Nabi Muhammad, desya peue nyang droeneuh peubuet? Kesalahan apa yang telah kalian lakukan sehingga Allah marah kepada alam, hampir hancur dunia dan tenggelam? Belum pernah saya melihat kemarahan Allah begitu dahsyat. Akhirnya Allah menggoyangkan dunia. Nyoe teujadi geumpa teungku kon patah lempeng. Ipike lé awaknyan lheueh peuruwe tangen ni miyueb. Ha, asai ka geumpa ka patahnya lempeng, alasan menipisnya ozon, ka gadôh gumok. Soboh. Kangkan haba, kangkan tutoe. Nyang keujeuet meunyoe nyan roh han tapatéh até peugah kan? Nyoe keuh nyoe lagée nyoe, lagée nyoe. Nyan tapeugah lagée nyan, kai peugah tanyoe hana jai kula. Hana jeuet tateupeu lah. Meunyoe modern jeuet-jeuet lagée jeuet nyan dah hana jeuet pih jeuet. Keupeue teuma adak jeuet that, jeuet that salah. Pajan an ilôb lam tanoh, ijak pareksa ka abéh gumok. Ka abéh CO ngu, soboh mah. Patah lempeng, terjadi gempa karena menipisnya ozon. Ozon nyan peue, lagée gumok ipeugah. Lempeng nyan kiban, lagée peuruwe tangen, man patéh droeneuh. Jadi, terjadi gempa yang sebenarnya gara-gara dosa. Saidina Umar geutanyong, "Dosa peue droeneuh peubuet sampai beungéh Allah geuyok-yok donya nyoe rab duroh maté teumandum?" Peue geukheun lé Saidina Umar? "Meunyoe sigoe treuk lôn kalon na geumpa lam donya nyoe, meunyoe andai kata sigoe treuk keujadian teujadi geumpa di dalam nanggroe nyoe, hai syedara meutuwah lôn lakée meu'ah, saya terpaksa meninggalkan kalian di sini. Saya tidak mau berkumpul dengan manusia banyak. Ditakuti, saya takuti, saya juga akan berimbas dengan dosa kalian. Sigoe treuk kuteupeue na geumpa, kacok donya-donya keu awak kah. Lôn kulakée idin akan kupinah teumpat, hana kuduek lé sajan awak kah," kheun Saidina Umar. Nyan ban beungéh geuh Teungku. Peue lagée geutanyoe? Asai ka tadeungoe beurita na geumpa, padub skala Richter, ék na potensi tsunami. Alah, hai manusia, anti beuleulehi. Lagée aneuëk prematur tapeugét rot. Watée geumpa geujok lé Allah Taala, gadôh jak pareksa padum keukuatan. Boh ka meunyoe tapeugah na keukuatan, soe sipat? Soe timang ubena raya boh céng, ci peugah that. Pai peuduek céng nyai ke pih kunak poto malam nyoe sigoe. Nyoe kon kupeugah haba meunoe ngat na pikeran barô bak geutanyoe, nyan bala geujok lé Allah. Kon jak sipat dubna raya geumpa. Kon jak pareksa ék na jiôh geumpa. Pat nyang geumpa, geumpa, geumpa nyan gara-gara dosa. Watée donya nyoe hai theun lé, watée bumoe ka sakét ih, gara-gara desya tanyoe. Luka donya nyoe han deuh taeu lé geutanyoe. Dia itu berontak, bertanya pada Allah, "Ya Allah, kiban kupeugét manusia makhluk Droeneuh? Diilanya lôn, ya Allah, uroe malam. Na neukalon, ya Allah, dubna kejahatan yang mereka lakukan. Sampai kapan saya bertahan?" Neupeugah lé Allah Taala, "Hai, meunyo hai lé ka theun kan, ka geuriwat siat ngat sadar. Na ureuëng teungoh meuzina geumpa, nyan bajée-bajée kubah iplueng luwa." Beungéh lah. Ma geutanyoe teungku hai tatheun ikab lé sidom baét, umpung-umpung itateut. Donya nyoe teungku makhluk. Nyoe geutanyoe uroe nyoe tinggal dalam bonus nyang neubri lé Allah. Nyang peureulée tapeusyeh-syoh até teuh, tapeususah droe, bék deungon ata nyang ka lheueh geujamin lé Allah syedara meutuwah. Meunyoe tapeugah bah pilkada, pilkada ini sudah selesai. Apa yang kita risaukan? Nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe, mari bergandengan tangan. Pakai pikiran yang aman. Arahkan satu tujuan. Meunyoe peureulée kepada kemakmuran, bék talawan Allah dan bék talingkeue keuputosan Tuhan nyang na dalam Al-Quran. Hana muphom, tateumanyong bak ureuëng nyang jeuet tatanyong. Seuteulah tatanyong, tapeugét rumus. Donya beuna, akhirat bék gadôh. Iman beutinggai, Islam beubisa tajalankan seulama udeb tanyoe dalam dunia. Ka seb syedara meutuwah tapeugét bangai. Meunyoe peureulée jak peumaju nanggroe Aceh, bak tapeumaju nanggroe, bak tapeumaju donya, payah peugét droe keu Majusi, untuk maju ekonomi, payah peugét droe keu Majusi. Ilôn han kutem jeuet keu ureuëng kafé ngku. Hai tem maju ekonomi Aceh, meunyoe lagée-lagée nyoe sabe tapeugah haba. Meunyoe lagée nyoe cara geuseumiké ureuëng Aceh, hana bangkét ekonomi Aceh. Kiban sibaru bangkét ekonomi, peuhi droe ngon awak Yahudi ngon Majusi lé, kacok ekonomi-ekonomi keu kah. Gohlom na ureuëng Aceh maté deuk ngku. Tiep pareksa siat, beurita koran teuh na ureuëng Aceh maté deuk. Lagée ureuëng hana Tuhan teuh. Nyoe uroe nyoe tanyoe gundah deungon segala keuadaan. Meunyoe bahasa nyang meutuléh ikeue mimbar nyoe, syéh syoh droe ateueh, syéh syoh droe keudroe ateueh. Makna syéh syoh nyoe hana tateupeue lé peue tapeubuet. Nyoe kon, jéh kon, meunoe kon, meudeh kon, pakon kon, kareuna gadôh tapeubuet nyang kon-kon. Ci peubuet nyang nyoe sigoe. Terapkan aturan nyang bersyariat. Bék peugah tok. Meunyoe pakat peugét syariat, keu geutanyoe ureuëng nyang kiban tapeugah, nyoe lagée tahap geutanyoe nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe kon lé pasukan-pasukan inti nyoe. Anggota Danramil nyang ka pensiun. Budi ibi hana ibi aneuk, goh lom timbak ngon. Kan kapah that ulée teuh. Kon prajurit geutanyoe, kon lé prajurit nyang bisa terjun dalam medan perang. Tanyoe nyoe taneuk jak sikula hai tem jeuet delik. Taneuk jak beuet lé geutanyoe han trok lé pikeran teuh kareuna ka puta-puta até teuh. Tapi na doa-doa geutanyoe Teungku, insya Allah. Kan ka lheueh kupeugah bak ureuëng droen berulang kali, watée meureumpok inoe bak meja nyoe. Meunan cit lôn sampaikan tiep malam supaya ngat saboh peunyampaian. Walaupun ureuëng laén hana geupeugah, tapi ilôn ata nyan kupeugah. Pajan kuiem, óh watée ka kreueh lidah ku. Meunyo ka maté hana kupeugah lé kiban dan peugah lom. Paléng-paléng meunyo hai ku-eu lé singoh, meunyo ka maté ku, kupeugét droe ku burông, kuceukak saboh-saboh. Teungoh-teungoh jak uroe kuceukak neuh, neueu keuh. Kuseutôt neuh. Kareuna teumeugu arwah ku. Andai kata nyoe kali nyoe sepakat seluruh Aceh, pemerintah Aceh nyang terpilih kali nyoe, tanyoe tameudoa, misi dan tujuan beuna kebaikan bersama. Seulamat. Putra seulamat, beugeupeuselamat lé Allah kepada pemimpin nyang ka terpilih, nyang gohlom na keuputusan. Seumoga beugeubri keuteunangan lé Allah Taala bék syéh-syoh. Beuék geuteurimong keuputusan mahkamah, kareuna keuputusan mahkamah nyan jangan terlalu geutanyoe peunani menjalani arah pikiran yang belum tentu ada kepastian. Bék jiôh that tameuhayal, tapulang bak Allah, usaha sambil berdoa, sabab na tadeungoe padum-padum boh daerah mantong dalam kasus penyelesaian. Tameudoa bak Allah Taala beuneubri jawaban dan beuteunang untuk semuanya. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Menjalani proses hukum itu wajar karena negara-negara punya hukum. Tetapi bagi daerah yang ka terpilih, lebih-lebih untuk provinsi, selamat geutanyoe ucapkan. Semoga Allah beuneubri keselamatan kepada geutanyoe dan kepada pemimpin tanyoe. Kepada Teungku Haji Muzakir Manaf dan Dik Fad ataupun Teungku Haji Fadlullah yang ka lheueh na keputusan yang bahwa beliau akan menjalani, menyampaikan, membuktikan visi dan misi yang telah beliau sampaikan. Gobnyan manusia syedara beuh. Nyoe bék na bahasa nyang kon-kon, teungoh ék tapeutupat teungku ata taseuôt. Gobnyan manusia, terbatas kekuatan dan kemampuan, terbatas. Tapi kalau seandainya nyoe ureuëng nyang terpilih nyoe geusadari diri seberapa banyak kekuatan sama beliau, sijuta sekian kekuatan masyarakat Aceh na dalam badan ureuëng nyan. Artinya, seberapa banyak suara rakyat yang terkumpulkan uroe pemilihan, nyan ureuëng geujok kekuatan penuh kepada nyang ka neubri suara. Nyan gobnyan na sijuta droe ureuëng leubeh sajan geuh, 1.200.000 droe ureuëng sajan geuh. Man meunyoe sijuta boh kekuatan manusia nyang na seuluruh Aceh meusapat bak gobnyan, kon beko teungku ék geutiji, kon beko. Supir-supir sigoe ngon beko ho nyang geujak jeuet geubaba. Nyan kekuatan nyang hana deuh. Tapi beliau manusia. Tameudoa bak Allah. Tanyoe rakyat geuyue meudoa. Bék tajak meudoa beu le gak bi bantuan keu geutanyoe, kon bantuan teungku tapreh. Hana bantuan bak manusia. Meunyoe Allah Taala hana geujok ata nyan keu geutanyoe. Tanyoe ureuëng beuet teungku. Masyarakat Aceh nyoe ureuëng meusyariat. Nyang taharab, lôn berulang kali lôn peugah bak beliau. Watée meureumpok lôn peugah, watée meureumpok tasot lôn kupeugah. Geupeugah bak lôn, "Abiya, meunyoe teukeudi pulan-pulan, pulen-pulen neupeugah bak lôn. Dubnoe treb ka kuwét-wét, bang, putra na kupeugah lôn bak droeneuh. Hana kupeugah sapeue." Tapi nyoe nyang kupeugah, pendidikan Aceh nyoe neupeuseulamat ilée ngat gét bansa teuh. Neupeuturi Tuhan siat bak awak nyoe. Dari SD, SMP, SMA, wajéb na ileumé diniyah, ileumé fardhu ain keu aneuk sikula. Meunyoe ka iwoe rumoh sikula, gohlom teuntée jih na biaya mak ngon yah gak jok bak beuet. Hana ngon geuintat. Man putra nyang payah tapeugah, Abiya, program nyang geukeubah lé almarhum nyoe tasempurnakan. Tapeujak bacut-bacut. Nyoe 2025 nyoe sama-sama takontrol, sama-sama tajaga, takawal bersama. Meunyoe suara ka tajok, kekuatan nyoe juga beutatem jaga. Tapi bék ngon demo. Butuh proses. Na dinas nyang menjalankan. Nyoe tugas dinas pendidikan. Semoga dinas pendidikan nyang neupiléh lé pemerintah terpilih. Bék dinas meuli. Hai. Lôn kalau lôn peugah hana peubloe-peubloe, hana peubloe-peubloe kepala dinas kali nyoe. Siapa yang lebih bisa dengan usaha tajaga bersama, beugét. Beugét Aceh nyoe. 12 thon tapeubeuet aneuk adoe teuh. Tanyoe lheueh tapiléh peursa, ka lheueh tapiléh. Tareumpok ngieng. Gohlom. Nyang ka terpiléh geureumpok jalankan, gohlom cit. Meunyoe ajai datang, malam nyoe tanyoe ureuëng piléh, geucok nyawöng lé Allah Taala, hana tareumpok ngieng itém peulantikan. Bék ilée tapeugah gobnyan geureumpok keureuja. Ha? Meuuroe peulantikan tanyoe hana tareumpok ngieng meunyoe geucok nyawöng tanyoe lé Allah Taala. Treb mantong. Juga ureuëng nyang geutanyoe piléh, gohlom teuntée mampu dan gobnyan siap ataupun bisa menjalankan. Tergantung keputusan Allah. Tameudoa beupanyang umu teumandum, beugeubri keukuatan lé Allah. SD 6 thon. Seulama 6 thon tapeubeuet ileumé fiqah keu aneuk geutanyoe, keu adoe tanyoe. Nyoe nanggroe nyoe tanyoe teuka tajok keu adoe teuh. Tanyoe dua uroe treuk ka meuninggai teuh. Tajok keu aneuk teuh. SD 6 thon. Geupeurunoe uroe nyoe fiqah, singoh tasawuf, lusa tauhid, lusa raya fiqah lom, ataupun tauji coba meulhée uroe lam 3 minggu. Lam siuroe sijeuem mantong jam peurtama. Bék tatamah ilanya aneuk miet, tajak peugét beuet ileumé fardhu ain lheueh leuho. Meutanyoe teungku hai taék beuet. Teungoh teuh pulo aneuk miet. Jeuem beulajar hana meunentang nyata nyan. Nyoe kupeugah bak droeneuh ngat sama ngat neudeungoe ju malam nyoe. Droeneuh neuwe-we nyoe Banda Aceh. Ha, neukalon sama-sama takalon putra nyang ka salah that. Tinggai tatamah sagai. Man soe seumeubeuet Abiya, dum teungku Aceh. Dum gurée-gurée bak dayah. Teutapi cara peurunoe aneuk miet nyoe eunteuk payah meurunoe balek. Beda jih tapeurunoe aneuk miet SD, aneuk SMP deungon ureuëng nyang ka jak u dayah. Beda cara tapeurunoe ureuëng tuha ngon aneuk miet nyang gohlom gét tuoh deungoe bahasa. Han. 12 thon ku tapeugah seumayang bak aneuk miet nyang bak sikula SD 6 thon. Uroe nyoe tapeugah, nyak bék tinggai-tinggai seumayang beuh. Ka tapeurunoe cara seumayang, cara tueng-tueng seumayang dan lain sebagainya. Óh lheueh nyan singoh ileumèe tasawuf, tapeugah bak aneuk miet di rumoh sikula. Seureuntak tapeugah, "Nyak, bèk kheun-kheun keu gob beuh, bèk peugah-peugah uduek keu gob beuh, bèk peunyét-nyét gob beuh. Ha, bèk meupaké ngon mak, bèk kamoe paké ngon adoe keuh, desya teuh, geutiek lam nuraka lé Allah." Meunurot aneuk miet lagèe nyan tapeugah. Ha, bèk peungeut-peungeut ureueng, bèk peungeut ureueng laén, bèk cok-cok ata ngon. Nyan desya teuh. SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA ataupun sikula laén 3 thon. 12 thon teungku tapakat seumayang ureueng. 12 thon tadoktrin han tabi meupaké sabe keudroe-droe. 12 thon tapeurunoe jih beuiteurimong keuputosan Allah. Bèk ipeusalah sagoe nyoe, ipeusalah sagoe jéh. 12 thon tapakat aneuk miet untuk dikheun la ilaha illallah. Tapeugah, meunyoe ka keuneuk, meunyoe ka meukarat kah, ka lakèe bantu aneuk meutuwah bak Allah. 12 thon sama ngon taintat u dayah 12 thon. 12 thon iduek lam dayah, insya Allah, 2025, 2030, 5 thon, 2035, ha, 10 thon, 2037, tamong 2038, meunyoe hana kiamat, berarti ka takalon uroe Jumaat, generasi barô nyang tamong bak masjid. Tanyoe hana trép lé seutrok teungku. Meunyoe pih na nyang karab-karab. Nyoe tanyoe dua uroe treuk bagian croh bada bèk kreueh. Nyan hana han bicah tamamah. Ka payah peusan-peusan bada bang Joy bèk le that boh teupông bang. Até kukab ka keunong gusi. Payah tapeugah Bang Talib, "Bang, neuweuet ganji siuroe sigoe." Kareuna han leupah lé tapajoh bu. Ka le that masalah tanyoe. Aneuk-aneuk tanyoe keuh nyang berperan. Aneuk dara tanyoe 12 thon tapeurunoe pakaian beugöt. Insya Allah, di Aceh ka na warna baru. Nyoe nyang tapeugah butuh perubahan. Tapi pendidikan teungku beujelas. Nyoe kon tameuhayal, tapi ini adalah dasar. Watèe takalon dalam Al-Quran, kalau kita ingin perubahan, maka jangan pernah melewati, membatasi pergerakan yang ada dalam Al-Quran. Meunyoe hana, dari jameun euntak ngon uroe nyoe, sabe-sabe teungku tanyoe langseh soh udép teuh. Ka, nyoe, putra celeng ah. Mau peuduek inang kupeugah lé. Peugah that kajok hana geubutoh, hana geudohom teuk péng ah. Berarti nyoe karena ka trok peurintah untuk peugah tanyoe, insya Allah. Bunoe neupeugah lé Bang Mandar, Abiya péng celeng malam nyoe ilèe, takalon dubna tameudoa beujai, nyoe ata bak pengajian geutanyoe malam nyoe. Ha, dub nyang na insya Allah sampai trok keudéh u likôt, berarti dub nyang meurumpok, Abiya puwoe aju ilèe keu Maulid di Rohul Mudi. Cuma nyoe lôn peugah bak ureueng droeneuh, nyang peurtama, tameudoa beuna watèe, beuseuhat, beutareumpok jak. Meunyo hase tajak, meunyo hase ka keuneuk meudoa keu kamoe panitia nyoe, beuneubri keukuatan lé Allah. Leubeh-leubeh keu lôn ilèe phon. Acara dua uroe, tanggai 29 ngon tanggai 30. Raya that neupeugét maulud Abiya nyoe, kon, lôn peumeukleh maulid. Tanggai 29 lôn peugét khanduri maulid aneuk yatim nyang na i dayah ngon aneuk yatim nyang na i luwa dayah. Jumlah aneuk yatim di luwa dayah nyang kamoe undang tanggai 29 leubeh bacut dari 1000 droe. Na lhèe boh keucamatan tacok umu SD ngon SMP. Keucamatan Jeunieb, Peulimbang, Pandrah. Jumlah yatim piatu dan aneuk nyang gasien nyang beunar-beunar tak mampu. Ka lheueh tayue data, jumlah jih 1000 leubeh bacut. Aneuk dayah nyang meurumpok santunan leubeh kureueng 500 droe. Berarti nyang tabi bu seureuntak, aneuk yatim nyoe, aneuk ureueng gasien, ngon aneuk miet dayah. Peurkiraan jamé seucara meunyeuluroh untuk tanggai 29, tamah mak-mak aneuk yatim, tamah jamé kadang na sidroe dua nyang na di dayah, peungalaman thon nyang ka u likôt, tatagun sie untuk tabi khanduri aneuk yatim 300 kilo. Berarti 300 kilo sie, nyan khusus khanduri malam keu awak nyoe. Tabi bu lheueh asa, lheueh meugreb samadiyah beusama aneuk yatim, lheueh insya langsong tajok santunan. Keupeue panyang that neupeugah, Abi, ya? Ngon toh jok péng. Bèk hék kèe peugah péng tam siribèe, ya. Nyang ka neupoh lôn. Peureulèe péng untuk santunan dan khanduri keu awak nyoe, ka lheueh lôn total bandum, berarti peureulèe péng santunan 355 juta rupiah. Putra tajok, Abi, ya, keu awaknyan, nyang ramé-ramé nyan, aneuk yatim dari gampông lôn jok breueh, reuncana tajok breueh sidroe 10 kilo. Han trok 15 karena han sép péng. 10 kilo sapo reuncana tabi breueh, watèe iwoe na peue ipuwoe. Péng han tajeuet jok syedara meutuwah, ubeuet bak 100, han sép keu RBT. Berarti minimal nyang lôn kheun péng 100 ribèe sapo. Meunyoe leubeh, tapasoe leubeh. Leubeh-leubeh ngon keuadaan lawét nyoe. Lôn ngieng keudroe lôn i dayah. Lawét nyoe na trok nèk aneuk yatim, mak aneuk yatim geujak-jak u dayah. Peubuet keu geujak u dayah? Geupeutheun até, Teungku, geupeutheun peurasaan. Ngon ié mata geupeugah haba. Geungieng ateueh geutanyoe han geujeuet malèe geuh. Geuneuk bantu hana geutu'oh, adak jeuet bèk meutamah meuilaya geutanyoe, padahai hana meuilaya teuh. Bak geupeutheun malèe geupeugah, nan teupeue geujak peugah até geujak bak lôn u dayah. Nyan aneuk miet, mak aneuk miet nyang na dalam gampông nyang ka geujeuet jak u dayah. Abi ya, malèe-malèe lôn jak keunoe, tapi hana kutuho jak lé. Na breueh Abi ya dua arè, meu'ah pih tamong. Meunyoe roh ma tanyoe meunan gak meulakèe, bak ureueng geulakèe breueh dua arè adoe teuka deuk i rumoh tajak. Nyang keu meunan bansa Aceh lawét nyoe. Nyan rata gampông meunan, bak lôn pun na thom mampu gak. Meuseu teukeudi ureueng gak thom masalah nyan bak lôn, kiban geuthom? Beuklam bak meurumpok ureueng lom, i Meureueh, i Indrapuri. Teungoh malam santunan aneuk yatim inan. Lôn kalon aneuk yatim hana moh saoh pih. Karena hana teururôh mak i gasien. Keuluwarga i gasien hana mampu. Itanyoe pih ka meunan-meunan ju tapeubuet, nang keujeuet céh-céh udeb sampoe ngon uroe nyoe. Karena tapeucéh-céh ureueng laén, tapeusibok ureueng laén, tapeukaru peurasaan ureueng laén, tanyoe juga hana aman teuh. Nyoe ilôn lôn peubuet nyoe kon lôn jak peubrat droeneuh. Dan hana lôn peugah proposal sapeue. Hana jok po nyoe, hana jok po jih. Kumupakat ngon ureueng Islam. Nyan kira-kira droeneuh Islam neupuroh droeneuh. Meunyoe teukeudi droeneuh Islam bacut tahom, rot nyan. Ha, hai nyoe. Soe tu'oh kadang ureueng droeneuh. Neupeugah meunoe Abi ya, nyan untuk santunan, ilôn neubi aneuk yatim 10 droe. Tapi, lôn hana lôn mé breueh. Lôn mé amplop Abi ya 10 droe. Neubi aneuk yatim lôn 10 droe. Meunyoe na neulapor neu-WA lôn, kupreh idéh i dayah ataupun neukirém amplop droeneuh 10 droe, lôn pujok bak awaknyan. Lôn peugah, nyoe nyan amanah Teungku Pulan. Kameudoa. Kadang idroe mampu 10 droe, meunyoe neujok man 1000 nyan han ék. Oi droeneuh ék neutanggong 10 droe ureueng. Breueh. Neumé keudroe neujeuet, dumpeue jeuet, tapi beutrok neumé sigohlom meugreb. Neumeurumpok ngon lôn, neujok, tatuléh, supaya ngat bèk tumpang tindih. Tatamah khanduri keu awaknyoe, meunyoe teukeudi taneuk peugöt khanduri, abéh syedara meutuwah meu-60 juta. Kareuna ramé dih. Nyan keu awaknyan lôn peuijin teumok keudroe. Cok ju keudroe ubé ék, geuteumok ju lé mak eungkot sie nyan. Hai lé ipajoh sie uroe mak meugang baroe, meunyoe na panyang umu, nyang keu mulod nyoe ipajoh lom. Meunyoe aneuk miet nyang memang han jiôh deungon kidée, meuteumé eu tajih eungkot sie nyan, meunyoe na até mak meugang. Thon nyang ka u likot ureueng droen seubahagia nyoe lagée ureueng nyoe lagée si Ucup, Helmi nyang na jak-jak, nyang na jak até malam Maulid. Geurumpok ngieng mulod nyang ka u likot i dayah, lôn sakét ku. Aneuk mata mirah seu-uem asoe lam tiba-tiba. Peue sabab? Kurumpok ngieng aneuk yatim geupeuab bu lé mak ai, iab. Ijép kuah watée geupeujép, ijép. Tapi até geupeuab eungkot sie, lheueh iab diulée lom eungkot sie. Icok eungkot sie lam babah diulée, ikalon ateueh eungkot sie héh ikhém. Ingieng ateueh mak ai sigoe, icok eungkot sie nyan ipeuduek lam pingan. Hai jeuet pajoh, iya, iya abéh. Beurigén lôn hana kutu'oh peugah, trok bak tingkat meutat-tat ku kareuna hai theun jantong, keuneuk peubungéh droe hana kutusoe peubungéh, keu lheueh buet kuwak klik lam bilék. Lheueh meugreb, rab payah pasang opname. Imeu'en pikeran tu. Begitu menyedihkan kehidupan mereka. Nyoe kon kupeuna-peuna teungku, kupeugah ata na, hana patéh neujak mulod nyoe. Nyoe mulod nyoe hana lôn peusigoe khanduri, kareuna lôn ngieng awak nyoe meunyoe teuh ramé-ramé ureuëng, na nyang han jeuet pajoh bu malée. Ka keuh lôn peugah bak panitia, adak ka hék geutanyoe ka keuh hék, khanduri aneuk yatim kali nyoe tapeuawai. Awak nyoe khanduri droe aju. Peureulée péng untuk khanduri nyan keu tabloe sie-sie dumpeue, meunyoe aneuk yatim dayah, lôn jok ija krông, lôn jok péng. Sabab awaknyan hana peureulée breueh. Meunyoe keu aneuk miet gampông, nyan nyang mampu tajok ilée, seubeutôi jih kôb le peue payah tajok. Meunyoe reuncana lôn panyang, nyan teuwoe nyan, meunyoe na tinggai sie, ata tatagun keu awak nyoe, lôn keuneuk pakét ubé seb, sira iwoe, lôn jok kuah saboh plastik sapo. Tapi nyan gohlom teuntée ék tapeubuet. Meunyoe na, leubeh gét. Ha, nyan keumagun uroe nyan, nyoe ka taundang keu aneuk miet nyoe, ha, biasa lôn undang ureuëng inoe i Banda Aceh keu geutagun kuah Aceh Rayeuk. Ha, nyan keu kuah malam nyan, nyan kuah Aceh Rayeuk, kareuna jareueng-jareueng ipajoh. Ha, meunyoe ureuëng droen kadang na tagun meu-20 kilo sie, neumé alat droen, neumé sie keudroe beulangong na bak lôn. Bék na tanyong, "Abiya nyoe ku nak tagun kuah Aceh Rayeuk teuh sie." Nak woe keudeh. Na ilaya-ilaya lôn kon-kon buet. Ha, jadi malam nyoe, ha, nyoe kareuna ka geupeurintah lé bos, geuyue hue céléng malam nyoe, padub neujok, padub nyang neujok. Meunyoe teukeudi teukumpul treuk, neupeugah, "Abiya, nyoe péng nyang na malam nyoe seudeukah dub nyang na, neubloe sie keu khanduri tanggai 29." Nyan lôn peumeukleh péng nyan, lôn bloe keu sie. Meunyoe dit mantong, berarti malam Salasa nyoe meurumpok sigoe treuk. Tahue céléng sigoe treuk, ubé na keu tapeungon keu khanduri ideh keu aneuk miet nyoe. Han. Ureuëng droeneuh, undangan ka lheueh lôn peugah, cuma nyoe lôn peugah silapeh, neujak tanggai 29 jeuet, neujak tanggai 30 jeuet. Raya that neupeugét khanduri ya biya nyoe, bak miek neupeugét peungumuman di Banda Aceh. Meunyoe ijak mandum kiban cara, lôn kuyue jak bak mulod, gohlom mubah peuraturan mulod Rohul Mundi. Kuyue jak bak mulod. Neujak meunyoe na watée. Nyang bék neujak keudeh, nak lakée abu bak lôn. Peue ya ku? Bak ku-undang ureuëng, man saboh Aceh kujak undang. Nyoe soe-soe nyang na deungoe peungumuman malam nyoe, nyoe apé nyoe, apé nyan, apé nyan, apé nyan, mandum. Dan nyang na udeb apé. Lôn undang ureuëng droeneuh, masyarakat Aceh dan semuanya, tanggai 29, Maulud i Rohul Mudi, i Jeunieb. Tanggai 30, Maulid i Rohul Mudi, dua uroe. Meunyoe neujak, izin terbuka, silahkan jak. Tapi, lôn kuyue jak droen bak mulod. Bék trok keudeh, treuk ban trok neuh, ban trok neuh, ya meuah desya ngon lôn, Abiya, alhamdulillah, nyoe ka trok. Kamoe dari Banda Aceh meujak, awak beuet bak kupi nanggroe. Ha, neupiôh, gét Abiya. Kamoe pam pajoh bu? Hai, lôn droe kutan bu. Bék na tanyong-tanyong bu bak lôn. Meunyoe peureulée neupajoh bu, neumé i rumoh. Meunyoe neutem, neumé beuleubeh saboh bungkôh keu lôn. Tapi kini ideh Jeunieb. Lôn kon kuyue jak peue laén, tajak mita amal teungku. Mahabbah tanyoe keu Rasulullah. Tajak ngieng aneuk miet i dayah, tajak silaturahmi. Tapi, nyang ka u likot, walaupun lôn peugah lagée nyoe, nyang ka u likot. Soe nyang trok, alhamdulillah. Bu dua boh am, mandum teungku na meureumpok. Nyang peunteng, tapeubuet nyoe beukareuna Allah, hana yo lôn sagai-sagai lôn, khanduri mulod, raya ubé raya, kareuna han tajeuet peugét khanduri ubit keu maulid. Masa tanyoe tajak khanduri maulid, tasie leumo saboh, saboh leumo yum Nabi Muhammad. Hai tem nunggu idroe ku hai loading ah. Hai tapeugét mulod kali nyoe, tapeugét ubé na mudah, tasie manok-manok agam saboh. Saboh manok agam yum Nabi Muhammad. Tapeusunat aneuk tujoh boh tasie leumo, man na budok akai teuh. Nyan rayeuk aneuk tanyoe ilawan Nabi Muhammad lah. Peusoe-soe keudeh. Ilôn nyang yo meuri meudueb-dueb jantong ku, céh soh mi basa beunukon. Nyang keu keusantunan sagai. Sabab santunan, nyan malam trok awak nyoe, 'oh watée ka tapeudong tajok santunan, meunyoe han seb santunan nyan nyang susah ku, sabab hana mungken tatunda. Ék tajeuet kheun bak aneuk yatim. Nyak, nyoe ka trok keu keunoe, alhamdulillah. Nyoe ka woe ilée seudeukah kah malam singoh. Neujeuet peugah. Irodah ibabah watée-watée. Nyan awaknyan meunyo ka troh seudeukah beuna sajan ni, beurangkadup. Walaupun ata nyang hana diharap, tapi meunyo masalah maulid, lagée maulid ureuëng droeneuh, barô. Tapeugah cit maulid raya-raya keudeh. Masalah han sipéng, na watée untuk tamita lom, keu tabayeue utang meunyo terutang. Tapi, gohlom peureunah ureuëng peugét maulid nyang geupeugét maulid nyan li haqqi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gét nyan terutang deungon keugiatan maulid. Han terutang syedara meutuwah. Ha, bék yo-yo teuh. Ha, teuma nyan padum neujok, peue keuh neujok, kadang-kadang droeneuh ék neubloe sie sikilo. Neupasoe ju keunan hana peue-peue. Meunyoe eunteuk lheueh takalon padub, pakat geutanyoe malam nyoe, Abiya, nyan péng malam nyoe nyang na bak kamoe, bacut-bacut sapo, neubloe sie keu khanduri tanggai 29. Malam nyoe lôn peubeukleh péng droeneuh, lôn jok bak panitia, lôn yue bloe sie keu awak nyoe. Oh, neupeugah, neupakèk aju Abiya ho nyang mungken. Nyoe malam Seulasa ukeue ka lôn peugah. Meunyoe dit, mantong, hai kadang hana peusiapan. Nak meuawai tateupeue tatamah lom. Ha, nyan tapeusapat malam singoh sigoe treuk. Andai kata hana lôn jak lôn, berarti malam Seulasa nyoe akan tagabong seudeukah tanyoe ureuëng Kupi Nanggroe keu maulid Nabi kali nyoe, baik nyang takhanduri keu aneuëk miet yatim fakir miskin, ataupun untuk khanduri secara umum. Untuk undangan ka resmi lôn sampaikan, soe nyang deungoe pengumuman malam nyoe, tanggai 29 ataupun tanggai 30, meunyo na langkah geubri seuhat lé Allah, neujak u Jeunieb u Rohul Mudi, tameuduek-duek siat tajieb ié putéh, meunyoe teukeudi na watée neulangkah, insya Allah neubri pahala lé Allah. Ha, nyan ata ramé-ramé. Saboh treuk, kadang na lumo droen lam weueh hai neujaga lé. Neuneuk peubloe sayang neuh. Ka hék that neupeulihara. Neuneuk jok keu gob pih, nyan tok nyang na. Nyang taneuk peugah lumo nyan ka ipeususah droeneuh. Hana peue. Neuintat u Jeunieb tanggai 29 tasie. Ha. Hai. Droeneuh asai ka trok wak sie lumo ka pura-pura hana deungoe. Oh, teungoh neutelepon jaga, bék gadôh lumo. Ka ipeulheueh lumo. Ha, lheueh geuteupeue ka geu-WA, ka geuyue peulheueh lumo. Ha, insya Allah Taala, ha, nyan pengumuman untuk di Jeunieb. Untuk singoh, nyoe inoe bak teumpat nyang mulia nyoe, insya Allah, jeuem poh 9, bak awai trok tanyoe bacut lah tausaha. Bék awai trok gurée, ya. Insya Allah, inoe di Kupi Nanggroe, singoh beungoh, na pengajian akbar ataupun dialog bangsa, adakala berbicara yang bermanfaat tentang kemaslahatan agama dan dunia, jeuem poh 9 sampai dengan selesai akan neusampaikan, neuisikan oleh Yang Mulia Habib Hanif, menantu daripada Yang Mulia Habibana Habib Rizieq Shihab. Ya, alhamdulillah. Ha, nyoe Habib ka na neukeunoe Banda Aceh, barô neuisi pengajian di Masjid Ba'alawi, bunoe beungoh pengajian Maulid di Bireuen, bunoe seupôt ka na keunoe u Banda Aceh. Ha, na kajian syik bacut. Ha, mungkin nyoe ka na istirahat, singoh beungoh jeuem nyang neukeubah sebenarnya untuk persiapan, neuistirahat lah. Karena cot uroe singoh, meuhana halangan sapeue, jadwal pertama neubalek u Jakarta. Geubi watée nyan keu geutanyoe, keu ureuëng Kupi Nanggroe, keu ureuëng Aceh ataupun ureuëng di Banda Aceh nyang keupingin hadir. Ha, hana jadeh neupakèk watée maksimal keu istirahat, geujok watée nyan keu geutanyoe. Igat nyan geucok watée istirahat geujok geutanyoe, bék tanyoe tapeugah han sép istirahat. Ata éh teuh singoh beungoh. Nyoe meunyoe teukeudi nyang ka neudeungoe nyoe, tapeuramé lah. Jadi ngat geukalon, meunoe Aceh. Keudè kupi tanyoe ka taubah keu balai pengajian. Dan insya Allah tameudoa keu ukeue beujai aju-aju nyang lagèe nyoe macam. Leubeh-leubeh nyoe ka meuhila lah. Sabab nyang geukalon inoe bak geutanyoe, inoe Aceh, bagaimana cara geutanyoe ta'alum, muhibbin terhadap ilmu, muhibbin terhadap Rasulillah, nyan akan menjadi tolak ukur Aceh yang bersyariat. Nyan kan jeuet keupuwoe keudéh u Jawa. Neupeugah eunteuk idéh Jakarta bak majelis droe geuh. Hebat. Awak Aceh ipeugét pengajian bak kafe. Biasa takalon bak kafe nyan teumpat meukhém-khém, ureuëng geumeuduek-duek geusantai-santai, peugah haba peue nyang peureulée lalée deungon medsos dan lain sebagainya. Di Aceh, walaupun na silang lagée nyan, tapi ada waktu tertentu yang kita ubah suasana yang menjadi lebih bersyariat. Tanyoe Teungku meunoe. Tapeuleumah tanyoe bak gob, kon keu peue laén, kon hana bak gob. Taneuk peuleumah nyang bahwa kamoe Aceh ka trok bak tingkat nyoe kamoe usaha demi untuk memahami syariatnya Allah sebagai bukti cinta kamoe kepada Nabi Muhammad, sebagaimana, sebagai bukti kami komit untuk menjalani syariat. Semoga nyoe nyang lôn sampaikan nyoe bisa dipahami, bisa dimengerti, dan geutanyoe geubri keuseuhatan lé Allah Taala singoh beungoh untuk bisa hadir kembali. Ka, tariwang bak thot. Teungku-teungku banmandum, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Neupeugah lé Syekh Athaillah Al-Askandari dalam kitab yang mulia, "Arih nafsaka lidunyaka litadbiri dunyaka." Wahai manusia, istirahatkan pikiranmu. Jangan terlalu jauh engkau ingin masuk dalam perkara ingin mengatur dunia. Dunia ini bukan milikmu. Dunia ini milik Allah. Allah menitipkannya kepadamu dan Allah sudah memastikan keadaan dunia yang ada bersamamu. Nyang peureulée gata uroh, bék gata istirahat, bék gata peuaman droe, hai hamba Allah, teuntang akhirat gata. Aturlah, watbiru watatbir akhirataka. Aturkanlah akhiratmu, karena Allah telah menyerahkan semuanya kepadamu. Donya bah na atô lé Allah. Taduek tanyoe dalam donya, taikuti mantong peurintah Allah, tajalani mantong nyang neuajak lé Allah, nyang neuarah lé Allah. Insya Allah, donya nyoe akan teunang, aman, dan geutanyoe pasti han akan na masalah. Nyang han geubi tanyoe geuyue, han geubi istirahat. Jangan pernah kamu merasa aman. Jangan pernah kamu merasa tenang. Apalagi kamu merasa sudah cukup aman dengan segala persoalan akhirat yang akan kita tempuh pada masa yang akan datang. Aturkanlah tentang akhiratmu, karena Allah tidak pernah menjamin tentang kebahagiaanmu nanti pada hari kiamat. Nyoe tugaih geutanyoe. Idroeneuh mak, ya inong-inong, neuatô akhirat droeneuh, neuatô akhirat aneuëk neuh, neuatô akhirat keuluwarga. Meunan cit lé geutanyoe ya agam-agam, taatô akhirat keuluwarga, taatô akhirat droe, taatô akhirat keuluwarga, dan geutanyoe nyang sama-sama bersaudara, saling menjaga tentang kepentingan akhirat bersama. Masalah kepentingan dalam dunia, jalani sesuai dengan nyang neupeurintah lé Allah. Insya Allah, pasti geutanyoe akan bahagia, pasti geutanyoe han akan seungsara. Insya Allah, tanyoe han akan cemas nyang berlebihan tentang perkara urusan dunia. Sabe Teungku tapeugah, dalam segala masalah, sigohlom trok tanyoe dalam dunia nyoe, tajak tamah masalah lam dunia, Allah ka lheueh neubri jalan keluar nyang leungkap nyang ada dalam Al-Quran. Keusimpulan, beuklam bak pengajian di Indrapuri na ureuëng teumanyong. Mungkin meunyoe na peurtanyaan malam nyoe, walaupun keuadaan lagée nyoe macam kureueng sehat, meunyoe na peurtanyaan, tajaweueb. Teuma meunyoe hana, tasampaikan peurtanyaan nyoe mantong. Na ureuëng tanyong, "Abiya, bagaimana kiat dan kaifiat bagi geutanyoe ureuëng Aceh khususnya dan umat muslim secara menyeluruh nyang na dalam dunia untuk terus bisa menjalani aturan agama dan syariat nyang ka lheueh geuteutapkan lé Allah Taala? Apa yang mesti kita lakukan dan kita mesti berpedoman pada pegangan yang mana?" Lôn baca pertanyaan nyan. Man di antara jawaban nyang jeuet tasampaikan. Karena nyan pertanyaan nyan brat. Nyan payah tapareksa dari A sampai Z. Dan harus geutanyoe, kiban tapeugah, harus bisa menghadapi bermacam problem nyang na bak masyarakat. Nyang jelas, Al-Quran nyang na di rumoh tanyoe maséng-maséng, Al-Quran nyang tanyoe baca lawét nyoe, wahyu Allah, kalamullah nyang neujok keupada Nabi Muhammad dan keu geutanyoe. Al-Quran sudah lengkap segala jawaban di atas segala permasalahan, dan Al-Quran telah menjawab untuk tiga dimensi kehidupan. Kan saboh dimensi teungku berlaku Al-Quran. Yang pertama, dimensi alam rahim. Yang kedua, dimensi alam dunia dan arwah. Dan Al-Quran telah menjelaskan sedetil-detilnya dimensi akhirat sana. Gohlom mupat teungku uroe kiamat, gohlom meujan kiamat. Gohlom mupat teumpat nyang akan Allah Taala jadikan mahsyar untuk segenap manusia nyang na hadir dalam dunia. Gohlom mupat. Tapi aturan jih ka leungkap. Barô jih, watée Rasulullah neuteurimong wahyu di Padang Arafah. Teungoh Nabi neuwukuf, neujak u haji watée nyan deungon para sahabat nyang geuboh nan deungon haji wada. Pakon geuboh nyan haji wada? Karena itu haji terakhir yang Rasulullah lakukan beserta sahabat. Neuwoe bak haji nyan, setelah selesai melakukan rukun haji, Nabi neulakée izin bak peunduduk Meukah, beudôh Nabi neuriwang u Madinah. Setelah Nabi riwang u Madinah, tidak pernah lagi Nabi kembali ke Mekah. Berarti nyan geukheun wada lah. Ha, perpisahan. Nabi neulakée idin bak ureuëng Meukah, neulakée idin bak Ka'bah Baitullah deungon linangan air mata. Rasulullah neulakée idin bak saudara-saudara dan neujak ziarah ubena ahli keuluwarga nyang na di Meukah, neuiringi oleh para sahabat. Lheueh neumeudoa, neumeuduek-duek, ka seuleusai, ka béreh, beudôh Nabi neulakée idin neuwoe keudéh u Madinah. Seuteulah Nabi woe keudéh u Madinah, Nabi langsung dalam keuadaan kureueng sehat, bacut-bacut, bacut-bacut, hingga Nabi ajal. Makanya, haji nyan geukheun haji wada. Teungoh dalam keuadaan wukuf. Teungoh Nabi neuwukuf di Arafah bersama sahabat ramé-ramé, tiba-tiba neutreun Jibril. Neujak peutreun lah saboh wahyu nyang bagi orang yang kurang paham, kurang tahu dengan makna yang ada pada wahyu itu, bergembira, bersukaria dengan cara bertakbir, bertahmid, bertahlil, hingga terguncangnya bumi Arafah disebab besarnya lantunan takbir para sahabat. Wahyu peue geupeutreun? Treun Jibril meurumpok deungon Rasulullah, Nabi teungoh neuwukuf ramé-ramé, neujak Jibril neupeugah, "Muhammad, na lôn," wahai Jibril. Uroe nyoe Allah Taala neusampaikan berita selanjutnya. Allah Taala neupeutreun wahyu keupada droeneuh dan geuyue sampaikan keupada umat droen nyang na disinoe dan juga keupada umat droen nyang na bak teumpat laén. Peue neupeugah lé Allah? Neubacalah ayat lé Jibril. Allah neupeugah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Nabi neudeungoe ata neupeugah lé Jibril. Langsung wajah Rasulullah berubah. Ada rasa nyang neurasa lé Rasulullah, nyang jiwa Rasulullah bergoncang. Tetapi Nabi neupaksakan diri untuk neukuasai keuadaan. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Neudeungoe lé Rasulullah, ie mata keuneuk rhot neupeutheun bak iteubiet. Lheueh neudeungoe ayat nyan lé Rasulullah, neukalon mandum sahabat, sidroe-droe neukalon. Neukalon mandum nyang deuh dikeue mata Nabi mandum neukalon. Nabi neupaksakan droe teuseunyum, seolah-olah Nabi bahagia. Teutapi nyang kubé buet, hati Rasulullah meronta. Kenapa? Janji dengan Allah telah tiba. Lheueh neulakée idin Jibril, neuhôi bandum sahabat Rasulullah neubaca ayat nyan. "Alhamdulillah, uroe nyoe tanyoe na beurita lagak," neukheun. Nyoe bahasa tanyoe leubeh kureueng meunan lah. "Bahasa peue, ya Rasulullah?" "Allah Taala kembali menurunkan wahyu kepada lôn, geusampaikan bak droeneuh." "Wahyu peue, ya Rasulullah, nyang trok bak uroe nyoe?" Karena ureuëng teungoh seunang, teungoh geupeubuet haji, teungoh geumeuratéb-meuratéb keudroe geuh, teungoh ibadat, teungoh geuwukuf. Allah neupeugah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Allah telah mengakui hari ini, tepat pada hari ini, "Akmaltu lakum," aku sempurnakan, aku akui, wahai Muhammad, perjuanganmu, perjuangan para sahabatmu, dan semua pengorbanan yang telah droeneuh lakukan beserta para sahabat, semampu yang telah ureuëng droeneuh lakukan. Dan pada hari ini, wahai Muhammad, aku telah menyempurnakan agamaku kepadamu. Akmaltu lakum, aku sempurnakan kepadamu agamamu, agamaku. Aku akui ini telah sempurna. Makna jih, haji Nabi, haji sahabat, karena haji rukun Islam nyang keulimong. Ka sempurna haji. Berarti meunyoe ka sempurna haji, ka sempurna Islam. Meunyoe ka sempurna Islam, ka sempurna perjuangan. Alhamdulillah, neupeugah lé Rasulullah. Geutakbi para sahabat. Allahu Akbar, geumuwa-wa sahabat. Subhanallah, alhamdulillah, macam dum geumbira. Nyoe mulai uroe nyoe tanyoe ka beureh, neupeugah lé Rasulullah. Rupanya perjuangan tanyoe hana sia-sia. Di antara nyang deungoe naseuhat Rasulullah bak uroe nyan, nyang Nabi peugah bak uroe nyan, Abu Bakar neuduek dalam keadaan céh-céh. Awak nyang céh-céh, angka Abu Bakar. Abu Bakar geungieng keunoe kon, geungieng keudeh kon, neukalon ateueh Rasulullah, neukalon ateueh droe, neukalon ateueh ureuëng. Ureuëng laén teungoh bahagia tu. Nang keujeuet kan? Beda ureuëng teupeue ngon ureuëng nyang kureueng neuteupeue ataupun gohlom neuteupeue, beda respon. Dudoe neukheun lé Rasulullah. Man putra lom neupeugah lé Allah Taala, "Wahai Rasulullah, wa atmamtu alaikum ni'mati." Allah Taala ka meujanji, "Akan aku segerakan, akan aku sempurnakan nikmatku kepadamu. Wa atmamtu alaikum ni'mati." Akan segera aku sempurnakan nikmatku kepadamu, wahai Muhammad, dan kepada para sahabatmu. Khém lom, peue khém bergembira. Alhamdulillah, berarti hana sia-sia perjuangan nyang kana. Ureuëng nyang ka syahid, berarti perjuangan gobnyan hana rugoe. Ureuëng nyang ka lheueh geujok péng, perjuangan gobnyan hana rugoe. Aneuëk yatim nyang ka gadôh ayah juga hana masalah, karena agama ka beureh. Man laén putra lom neupeugah lé Allah, neupeugah lé Jibril bak lôn nyang neupeugah lé Allah, "Wa raditu lakum Islama dina." Dan pada hari ini, Allah telah meridai Islam sebagai agama yang sah di atas permukaan dunia. Tidak ada lagi perubahan setelah hari ini. Insya Allah, ketetapannya akan berlaku seperti hari ini hingga dengan akhir masa. "Wa raditu lakum Islama dina." Lôn sempurna Islam nyoe sebagai agama nyang sah neupeugah lé Allah kepada gata, wahai Muhammad, dan umat gata hingga dengan uroe kiamat. Abu Bakar hana neuduek lé. Neubeudôh Abu Bakar tanpa neulakée izin, na trét bacut-bacut bék neupeulikot Rasulullah. Neuriwang neubeudôh Abu Bakar neujak duek dalam khemah, khemah ala kadar. Tenda-tenda ala kadar. Neuklik Abu Bakar musôk-musôk lam khemah nyan. Jadi na ureuëng kalon Abu Bakar watée geutrét dalam keuadaan raut wajah seudeh, ie mata breb-brob rhot, Bék ikalon lé ureuëng laén Abu Bakar klik, neubeudôh neujak klik dalam khaimah. Na sahabat nyang lisek, geukalon Abu Bakar atrét, ié mata karo, beudôh sahabat nyoe geuseutôt likot. Neujeungeuk rot lukiek, rot lukiek tenda. Rupanya Abu Bakar bit-bit geumo musok-musok, tijoh ié mata Abu Bakar rhot ateueh abée. Beudôh gobnyan ka lapor bak Rasulullah. "Meu'ah, hai Rasulullah." "Nyoe. Peue na hai?" "Wahai Rasulullah, Abu Bakar dalam keadaan bersedih." Baru teukeujot Rasulullah ban geukalon lam kawan ramé memang hana lé Abu Bakar, dudoe neutanyong, "Ada apa dengan Abu Bakar?" "Hana lôn tukon, ya Rasulullah. Watée droen bunoe teungoh neupeugah haba ngon kamoe, Abu Bakar lôn kalon geuklik. Nyoe ubé raya geuklik ipat lam khaimah. Ié mata gobnyan bulut ka rhot ateueh abée." Neubeudôh Rasulullah na trét, hana lé neupeugah sapeue bak sahabat, langsong neujak jeungeuk lam khaimah. Begitu neuselak khaimah, neubi saleuem, beutôi Abu Bakar teungoh neuklik ubé raya. Ratapan Abu Bakar menyayat hati. Ma ureuëng-ureuëng laén teuka meunan kan ka geuseutôt Rasulullah. Ka keudong i luwa, Nabi neupeugah treuk haba ngon Abu Bakar. Neutanyong lé Rasulullah, "Ya Abu Bakar, limaza tabki? Ma sabika? Kenapa kamu menangis? Ada apa denganmu? Apa yang terjadi? Pakon droen neuklik lagée nyoe macam? Pakon droen brat that neuweueh? Peue treuk nyang jeuet keu masalah?" Hana geuseuôt Abu Bakar, hana geudong seuôt. Maken neutanyong lé Nabi pakon neuklik, geuklik laju. Neutanyong lom lé Rasulullah, "Limaza tabki? Ma sabika? Pakon neuklik? Peue treuk nyang teujadi bak droeneuh? Soe nyang ka jak puih até droeneuh? Soe nyang peususah droeneuh?" Geuklik raya laju-laju. Kali nyang keulhée geutanyong lom lé Rasulullah peurtanyaan thot. Baru Abu Bakar neupaksa, neugrak ulée sang-sang meulimpah geuhon, neutatap Rasulullah. "Wahai Rasulullah, bukan aku tidak percaya dengan wahyu. Wahai Rasulullah, bukan aku tidak percaya kepadamu. Wahai Rasulullah, demi Allah, yang bermasalah kon masalah wahyu, kon masalah droeneuh. Lôn lah yang bermasalah. Wahai Rasulullah, lôn uroe nyoe lôn keuneuk teumanyong bak droeneuh. Ayat nyang droeneuh baca saat nyoe, wahyu nyang geupeutreun lé Jibril saat nyoe, alhamdulillah ka tateurimong mandum. Cuman meunoe, ya Rasulullah, nyoe teuma na tanyong." Watée geutanyong nyoe, Nabi meurasa peue treuk na nyoe, i Nabi pih kureueng nyaman. Neubagah-bagah neukheun lé Abu Bakar meunyoe lam bahasa tanyoe, "Wahai Rasulullah, bukan saya tidak percaya kepadamu. Ubena ureuëng nyang na lam kawan nyoe, lôn lah, wahai Rasulullah, di antara laén dan ureuëng laén sama lagée lôn. Saya percaya kepadamu, apapun yang engkau sampaikan, aku tidak pernah mendustakan kamu, wahai Rasulullah. Tapi, untuk kejadian uroe nyoe, saya tidak bisa meyakini hati saya sendiri." Neutanyong lé Rasulullah ka geudapat masalah. "Pakon teuma ék sampai lagée nyan?" "Meunoe, ya Rasulullah. Meunyoe memang lagée nyan nyang neupeugah lé Allah, siapa yang bertanggung jawab di atas semua ini?" Ka geumulai Abu Bakar. "Nyoe ayat ka neupeutreun lé Allah, beurita ka neujok. Ya Rasulullah, sampai até ni droeneuh, neujak keubah kamoe inoe lam donya nyoe. Meunyoe droeneuh hana lé di sinoe," ka geuceuramah Abu Bakar. "Meunyoe droeneuh hana lé lam sajan kamoe, soe jaga agama nyoe? Ya Rasulullah, lôn han ék lôn jaga. Nyoe awak nyoe teungoh reuloh lom. Islam nyoe akan dipancô lom. Dan banyak manusia yang akan mengganggu Islam. Uroe nyoe Islam ka sempurna, hana treb lheueh nyoe, ya Rasulullah, ireuloh lé awak nyoe. Paki droeneuh hana lé, soe tanggong jaweueb?" Neupeugah lé Rasulullah, "Man kiban lôn peugét. Lôn nyoe manusia, sama lagée ureuëng laén. Droeneuh manusia, lôn manusia, nyang na meunyawöng pasti akan meuninggai. Wa atmamtu alaikum ni'mati, aku sempurnakan nikmatku kepadamu, nan teupeue makna sempurna nikmat. Geupeumaté tanyoe lé Allah. Nang keujeuet bék yo neukeu maté. Maté nyang neujok lé Allah Taala keu geutanyoe, nyan kan geucabot nikmat lé Allah. Tapi Allah akan geusempurnakan nikmat keupada geutanyoe. Ureuëng nyang buta lam donya, lheueh meuninggai geuh, nikmat mata nyan keumbali bak thot. Di donya sagai han deuh geukalon, trok dalam kuburan gobnyan ka aman. Meunyoe andai kata gobnyan aman deungon agama Allah Taala. Nyang buta mata sagai, até geuh hana buta. Ureuëng hana punyueng, ureuëng hana jaroe, ureuëng hana gaki, dari phon lahé hana ata nyan. Hai syedara meutuwah, bék weueh-weueh até. Meunyoe na keuluwarga tanyoe lagée nyan. Nyang bahwa nyang seubeunarnya anggota tanyoe nyang hana bak badan, ata nyan geukeubah lé Allah Taala ipat dalam syeuruga. Pakon ureuëng nyang seupôt mata dari kandongan hana geukeumalon? Ho ka aneuëk mata geuh nyan? Aneuëk mata geuh nyan kon tinggai lam rahim ma. Allah keubah aneuëk mata geuh nyan sineuk dua neuk ideh dalam syeuruga. Neupeugah lé Allah, "Droeneuh jak ju donya, hana treb i donya. Aneuëk mata droen dua neuk na ipat dalam syeuruga. Tinggai sagai, riwang, jak cok aneuëk mata," geupeugah lé Allah. Meunan cit hal-hal laén. Jadi bék reuek-reuek teumangat. Bék treuk ban tangieng syedara geutanyoe hana normal lah. Syedara tanyoe hana gét beureh lagée geutanyoe, gét ureuëng laén. Bersabarlah. Hanya menunggu waktu. Pasti, "Wa atmamtu alaikum ni'mati," kata Allah. "Dengan kematian akan Aku sempurnakan semuanya yang engkau merasa kurang pada masa di dunia." Lôn nyoe manusia, neupeugah lé Rasulullah. Lôn juga pasti meuninggai. Nyawöng lôn akan gadôh. Meunyoe teukeudi droen hana lé, ya Rasulullah, kiban kamoe nyoe? Nyan. Nyoe taingat beugét. Walaupun ka sering tadeungoe-deungoe, taulang sigoe treuk malam nyoe, ngat na peugangan seulanjutnya, ngat meutamah kong jiwa teuh. Ha, bék gundah, bék reusah, bék aluh-alah, bék hana meupat dong. Bék lé geutanyoe meungambang pikeran. Jangan cemas dengan keadaan dunia. Kalau seandainya kita mau menjalani apa yang dipesan oleh Rasulullah. Peue neukheun lé Nabi? Lôn memang hana lé. Lôn akan lôn woe bak Allah dan mandum akan kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mandum akan woe bak Allah. Kullu nafsin zaikatul maut. Nyang meunyawöng pasti akan riwang, geucok pulang lé Allah. Cuman, meunyoe droen Abu Bakar na teumanyong, siapa yang bertanggung jawab? Óh lheueh hana lôn, sama-sama ureuëng droeneuh neumeujaga-jaga, neumeutanggong-tanggong jaweueb. Lôn hana kukeubah sapeue keu ureuëng droeneuh. Lôn hana lôn keubah peue laén keupada ureuëng droeneuh. Nyang na lôn keubah dua benda, nyang dua benda ini lebih berharga daripada dunia dan isinya. Neupeugah lé Rasulullah, "Taraktu fikum amraini in tamasaktum bihima lam tazillu abada. Wa huma kitabullah wa sunnatu Rasulillah." Aku tinggalkan kepada kalian semuanya. Wahai Abu Bakar, nyoe meulikot ngon lôn woe riwang lôn, meulikot ngon lôn hana lé lam donya. Lôn na lôn keubah sesuatu kepada ureuëng droeneuh. Na lôn warisi kepada ureuëng droeneuh, kon berupa harta, tapi ini lebih berharga daripada intan, berlian dan permata. Peue teuma nyan, ya Rasulullah? Aku tinggalkan kepada kalian dua benda. In tamasaktum bihima, kalau kalian berpegang pada dua benda, neujaga ngon gét, neubaca dengan teliti, neuamalkan secara bersama, lam tazillu abada, kalian tidak akan pernah tersesat selama-lamanya. Udeb lam donya hana akan reuloh, óh watée maté pasti bahagia. Uroe kiamat, droeneuh jeuet keu asoe syeuruga. Ka mulai teunang, ureuëng hana lé geuklik. Abu Bakar juga ka meurasa teunang. Neutanyong, "Peue teuma teuma nyan nyang droeneuh keubah, ya Rasulullah?" "Wa huma kitabullah wa sunnatu Rasulillah." Aku tinggalkan kepada kalian Al-Quran dan hadis yang pernah aku sampaikan kepadamu. Lisan yang telah berbicara kepada kalian. Segala perbuatan yang telah aku kajari kepada ureuëng droen mandum, dan ayat Al-Quran nyang ka lheueh neupeutreun lé Allah sebagai wahyu. Amalkan itu, jaga baik-baik, ajari keluargamu, pahami semua yang ada di situ. Insya Allah, kalian selamat dunia dan akhirat. Keusimpulan, meunyoe peureulée bék syeh-syoh, nyoe mat beugét. Meunyoe nyoe hana, kon syeh-syoh teumantong nunggu. Tanyoe akan bermasalah donya dan akhirat. Hana tatuoh riwang, kiban cara tajak cok ridha Allah. Han, semoga tanyoe nyang na di sinoe malam nyoe dan semua yang hadir. Nyang keunoe. Na ui droen salah lom teuh. Hana jeulaih Teungku Imum salah lé teuh. Ha. Jadi nyoe geutanyoe nyang na di sinoe dan keluarga tanyoe dan semua masyarakat Islam, wabil khusus tanyoe ureuëng Aceh di mana pun berada, baik yang na di dalam nanggroe ataupun dalam perantauan di pulau Indonesia ataupun di mancanegara, syedara meutuwah, jangan lagi ciptakan sesuatu yang bermasalah untuk diri geutanyoe sendiri, dunia dan akhirat, dan untuk ahli keluarga geutanyoe nyang na inoe di gampông. Tanyoe tausahakan ka han ék tabri bahagia keupada ureuëng laén, bék deungon na geutanyoe, deungon keuadaan tanyoe, deungon tutoe bahasa tanyoe, jeuet keu susah bagi ureuëng laén. Kalau kalian, kalau kita tidak bisa memberikan ketenangan dan kebahagiaan, jangan pernah kita menciptakan kesusahan. Meunyo ka han ék tapeuseunang, adak jeuet bék tapeususah. Tameudoa bak Allah, semoga Allah neujaga geutanyoe, neujaga keuluwarga tanyoe, neubri keukuatan keupada peumimpin geutanyoe. Taucapkan seulamat di ateueh keumeunangan para peumimpin geutanyoe nyang ka lheueh tapiléh baroesa. Semoga baik di tingkat provinsi, tingkat kabupaten dan di semua daerah, ataupun tingkat wali kota, beuneubri keukuatan lé Allah. Beuék neupeujak, beuék neujaga amanah. Sama-sama tameupeuingat-peuingat, tameujaga-jaga, dan talakée maunah dan peurtolongan Allah supaya ngat teuarah udeb tanyoe dalam dunia. Jumlah infak nyang ka teukumpol malam nyoe karab na sikhan aneuëk leumo cék. Nyang ka na nyoe pat 3.120.000 rupiah. Nyang ka na nyoe pat 3.120.000 rupiah.